Hari ini kita di Sawah Bilo, kita lagi menemui UMKM Pondok Batu Bata, pengusaha-pengusaha Pondok Batu Bata, dan menampung aspirasi mereka. Kita silaturahmi dengan orang lain. Masih panjang perjalanan kita, satu persatu, insya Allah sampai ke tujuan. Mantap. Langsung. Doaan, tolong. Namonyo indak nak naiak. Doa ko yang paling penting, kan. Nah, mudah-mudahan terkabul doa kita, eh. Doa ini. Kondisi masjid kita hari ini. Mudah-mudahan tahun sekarang siap seluruhnya. Amin. Ini ada membutuhkan bantuan uluran-uluran tangan dari penyumbang-penyumbang dana. Kondisi masjid kita hari ini lagi pengerjaan. Mudah-mudahan tahun sekarang, 2024 ini, clear semuanya, sehingga masyarakat bisa beribadah dengan nyaman. Mohon doanya, semoga masjid kita clear. Itulah ka jaleh kito ka melok jalan awak, ndak do, ndak, Aren? Awak pe lah, kau nak etek kan, nak. Makan dulu. Makan. Kan? Oh, cucu lah, cucu. Oh, cucu. Iyo, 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 iyo. Tolong bantu jo doa dan dukungan, Mak. Ah, iyo, ya, cucu Mak kan kini kan sadang bajuang kini untuak kepentingan kito basamo. Lai kini kan acara ke kami lai, nah. Tapi siko, anu cucu tu lah. Ah, tu lai siko surang lah kan. Yo, beban kan, ah? Iyo. Yo, pertamo sakali mungkin dek awak tu ndak anu lah, namonyo kamari, yo, silaturahmi jo urang gaek, jo urang ande-ande di siko kan. Nah. Iyo, apo? Iyo. Yo. Iyo, di rantau tu kan? Di nomor urut 1, ah. Hah? Nomor urut 1. Nomor urut 1. Oki Mahendra, kartu nomor Oki. Iyo, iyo, iyo. Wah, Andiang yo dak ngarati dengan, Jang. Ah, tunjuk, tunjuk, Jang. Kan cucu dia kan nomor urut 1. Oki Mahendra, Partai Gerindra, nomor urut 1, Dapil 2. Iyo. Oh, dia kan lebih pakai, kan. Kalau apa, saya ditunjuk teknis. Ah, yo, kalau rako kan. Kok dah eleh nomor 1, yo? Iyo. Gerindra. Namo Oki Mahendra. Iyo, iyo. Ingek se Oki. Ya, Oki nomor 1. Iyolah. Ah, iyo, iyo. Oki nomor 1. Ah, tu, iyo, tu. Di jalan lu ande-ande minta doa. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Sampai ka parhentian ni lah. Sampai parhentian, pampek, banyak, nah. Banyak. Banyak deh yang foto lah deh. Iyo. Pokoknyo pemuda kini salut, Wak. Iyo. Ha, samo-samo berjuang. Iyo. Untuk masa depan yang lebih baik. Iyo. Pemuda negeri depan bersatu. Iyo, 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 iyo. Nagari ko nan ado manjadi ado. Insyaallah tanggal 14 Februari. Mantap. Sapa masyarakat. Kita silaturahmi. Silaturahmi. Ha, ko tibo anak ndeh, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni banyak, eh? Hah? Lain. Anak dia, anak dia, makan tak? Anak dia kena kopi dulu, kok besi buat pakai malam, eh? Hasil pertanian negeri Aripan. Ini adalah salah satu hasil pertanian yang kita kembangkan di negeri Aripan. Buah naga. Pasokannya sampai ke Riau, Jambi, Palembang. Nah, ini akan diberangkatkan ke Riau. Ke Riau, Kak. Taluk Kuantan. Ke Taluk Kuantan. Kuantan Singingi. Mantap. Alhamdulillah, naik. Salah. Pengusaha rumah makan Ampera hari ini. Mudah-mudahan usahanya berkembang. Amin. Sekali lagi, masih panjang perjalanan kita. Satu persatu, insya Allah sampai ke tujuan. Mantap. Yalah, dah. Doa, tolong. Namonyo indak nak naiak. Doa ko yang paling penting, ya. Nah, mudah-mudahan terkabul doa itu, ya. Doa ini. Oh, kuat, ye. Iya. Oh. Iya. Ya, kita lanjut. Tamu dari jauah ko. Tolong bantu doa ko. Insyaallah. Pak Oki Mahendra sukses. Amin, Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin, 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 amin. Amin. Yuk. Kondisi masjid kita hari ini. Mudah-mudahan tahun sekarang siap seluruhnya. Amin. Ini ada membutuhkan. semuanya, sehingga masyarakat bisa beribadah dengan nyaman. Mohon doanya, semoga masjid kita clear. Semangat, semangat. Semangat, Pak Dewan, demi Mantap. Kita pernah usaha ini 2 tahun. Pinang jus, pinang racik di Payakumbuah. Hah? Payo. Pada Payakumbuah, payo ni. Tapi hari ini ternyata udah dikelola oleh masyarakat Nagari Aripan. Mantap, sukses. Lihat. Sukses. Sukses. Sukses terus. Ya, Bang. Lah. Ya, Pak, lah. Yuk, sama-sama. Minum dulu. Minum, minum. Siap blusukan kita minum. Nanti kita ulang. Kerja nyata.